Tourism? Got 2 bags on For your safety and comfort, please take your assigned seat and ensure that your hand luggage must be placed in the overhead bin or under the Krabi International Airport. The local time is a quarter to 9 a.m. and our temperature around 26 degrees Celsius. For your safety, รับทันทีแพ็กเกจส่วนลดร้านค้ามูลค่ากว่า 5,000 บาทและห้องรับรอง VIP สำหรับ2ท่านเพียง
ดงบัตรโดยสารที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล 13 สาขา พร้อมรับเซตอาหารไทยมูลค่า 200 บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ 3,000 บาท วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2565 เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด Special privileges for Vietjetair boarding pass holders. Present your boarding pass at 13 branches of Central Shopping Center. Get free welcome package valued up to